Do, la... Ah, n'eo ket evel ur biniou an dra-se. Salut deoc'h tudoù ha deuet mat evit Tuto Breizh. Hirio amañ e vo graet troioù Kernevez evit an abadenn-mañ hag pal an devezh a vo lakaat an delienn-mañ d'ober ur son. Neuze e kinnigan deoc'h dizoleiñ sonerezh Breizh met en un doare un tammig ispisial gant unan a zo sot-tre gant an natur. Eh. Me 'meus klasket e-pad dek munutenn aze a oa ket tu. Ah bah ya, mais... Ret eo pleustriñ quoi. Ya, mais ya. Ah. Ha neuze daoust hag-eñ e vefes prest da ziskouezin penaos e vez graet sonerezh Ya, mais get plijadur. Ya Ya, ya, Bon, ya. bah. E vez astennet etre etre ya ar bizied, ar biziod pe ar bizmeud, pe e vez astennet emañ-se ar muzelioù. Ya. Ya, astennet. Se kuzhet on a-dreñv an delienn. Ha ret deoc'h c'hwezhañ e-barzh. C'hwezhañ gant an teod pe nann gant nemet ar muzelloù? Chet ne, ne, ne vo chet gant an teod, mais ya a-dreñv Amañ quoi. e vez peget ya Gant ar muzelloù. emañ gant ha Se un enchaîne simple a-benn ar fin. Wow. Eh, setu. Brav! Ha petra emañ o troc'hañ eo? Ben, tro tro en meus ur, ur skourr ur skourr on, mais evit ober sevel ur ur flaouit. Ur flaouit a-dreuz. Ur flaouit a-dreuz? Ya. Gant an dra-se, ya. Ya. Dor troc'hañ mod-se. Mat eo. Ya. Ar gontell. Pouezus eo ar gontell. Ya. Peogwir, Mod all vo ket tu ober bah, ar ya. gontell. Ret eo, ret eo deomp ober un troc'h. Ur sort, ur sort plouz quoi, ur raoskl. Eh Ah. Non, paouezet 'm eus gant ar butun. Echu eo, met n'eo ket echu ar benveg-se peogwir se ober ur flaouit war-lerc'h e vez troc'het e penn penn Ar vazh, penn ar vazh, ar skourr, pe hop, troc'het e vez a-dreuz e-mod-se get ar gontell, ya, pe aïe, Ah, ok. aïe aïe aïe. Neuze. E mod-se, ben, e, e c'hallan, e c'hallan kanañ evel un hined, quoi, evel un labous. Bah ya. Ar penn glaouetch. Tetepu, tetepu. Neuze ya Lardin, Erwan, te zo soner da gentañ, neuze soner petra? Soner Dreujenn-Gaol. Dreujenn-Gaol pe Dreujenn-Gaol bout, Dreujenn-Gaol turk ivez. Treujenn-Gaol a-benn ar fin a bep seurt quoi, Ya. get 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 wezenn skav, get, get raoskl. Kroget 'moa gant, gant sonerezh Breizh deus bro Redon, deus bro Gallaoueg, pe deus bro Gened ivez. Ar butch? Netchet bambou, plouskier. Hag war-lerc'h e oan un animatour glaz glad natur pe, pe glad sevenadur ivez. Ar son. Oh Ah, ar memes tra. E oa ur bern vugale o teskiñ ba traoù diwar-benn an natur pe ba penaos e vez graet sonerezh gant gant Denis Liao. N'eo ket brav? Bon, matre, ba, merci dit, Erwan. Ah bah, très bien. Hag ba, c'hwi ba, neuze, tolit, tolit ho pouez ba, ba c'hoad evit klask neuze ivez ba, n'ouzon ket alaniñ ba, ba an delioù evit gwelet hag eñ ra sonerezh pe, pe get. Gall a ra klask. Allez, kenavo! Kenavo! Ouh là là.